Kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiuutissanik aningaasaliissutissatut Naalakkersuisunit aasaq saqqummiunneqaqqaaraluartut 2024-mi aningaasanut inatsimmit peerneqarsimanerat aalassaatigineqarpoq. Pakatsinarujussuarpoq. Misigissutsit aalassatsitsivoq, aliasunneq, kamaammerneq. Pingasunngorneruvoq januaarip pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pakatsinarujussuarpoq Naalakkersuisut aningaasanut inatsimmiit piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiuinissamut aningaasanik ukioq mannamoortumut immikkoortitsinngiinnarsimasut paasillugu. Meerartaarusukkaluarlutik ikiorneqarnissaminnut utaqqiinnartut taama qisuariarput. Pingajussaani iluatsippoq. Aaku Maannguarpiaq aamma Ivalu Frank Larsen. Taakkua piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngillat. Naalakkersuisulli kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiuutaasussanik aningaasaliissutissatut aasaq saqqummiunneqaqqaaraluartut ukioq mannamut peerneqarsimanerat KNR-ikkut ippassaq saqqummermat aalassaqaat. Pakatsinarujussuarpoq. Taamatut tusarlerneqarneq assut misigissutsit aalassatsitsivoq, aliasunneq, kamaammerneq. Maannguaq angutaannilu Gerti ukiuni 15-ini najoreerput. Namminneq ilinniarsimasunngoreerlutik aamma angerlarsimaffeqaleramik meerartaarusullutik kissaateqalersimapput. Piareeqqavugut. Ukiuni kingullerpassuarni misiliisarsimapput, naartunerlu ajorami napparsimavissuarmi misissortippoq. Misissortinnik paasivara uanga ajoquteqarlunga, ilunnik. Nammineerlunga meerartaarnissannut procenti annikitsuararsuusoq. Taamaalilluni naartunissamut ikiutaasartumik Dronning Ingridip napparsimavissuani neqeroorutaasartoq ukiuni tulliini misilikkaluarpaat iluatsinngitsumik. Kingornalu nunatsinni periarfissaanngimmat Danmarkimut IVF-imik nakorsartinnissamut katersilerput. Nunatsinni nakorsat ikiortigalugit periarfissanik ujartuillutik. Aallarnissaannullu suna tamaat piareereersoq Inatsisartuni upernaaq aalajangiisoqarpoq. Akuersissutigineqarpoq tassani. Taava imaaleriasaarpugut, nå, ajunngilaq, taava misilinniartigut akeqanngitsumik. Ila, 100.000 kroner sipaarsinnaavarput utaqqilaarutta. Meerartaarniarnissamullu maanna napparsimaveqarfinni utaqqisuniipput. Tassa neriuuteqarujussuarpugut, aamma ulloq manna tikillugu utaqqiinnaraluarpugut napparsimavimmi attaveqarnissaat piareerpusi. Vi har et æg til dig i dag. Ivalu Frank Larsen uinilu IVF-imik nakorsartilluni naartunissamut ikiortissinnaaneq periarfissaagallarmat 2019-imi Danmarkimukarput. Pingajussaanik misiliigatta iluatsipparput, naartulerpunga panissaarpugut. Sutuleqqivialaannga. Nuunni sisamanik ukiulik maanna allilaalermat kissaateqaqqittalerput. Kamasuutigivarput assut. Taava kisianni taamaakkaluartoq, suli meerartaarusuppunga. Kisimi, tassami qanoq taassavara. Arlalinnik meeraqarusukkaluarpunga. Napparsimavimmut paasiniaapput, ukioq mannamullu utaqqeqqusaasimapput. Danmarkimilu ministeriunerup ukiortaami oqalugiaataa tusarnaarpaa. Oqalugiarnermilu ilaanni erseqqissumik oqaatigaa Danmarkimi meerartaarusuttut ikiorneqarnissaannut periarfissat annertunerulersut. Allamillu aamma oqaatigisaqarpoq nunatsinni suli periarfissaanngitsumik. Ima meerarnermut aappaanut aamma tapiiffigineqartalissasut. Tassani attortingaarama Aningaasat tassa peerneqareerput, ukioq manna immikkoortinneqartunut ilaanngillat. Tamannalu pissutaalluni Naalakkersuisunut angussaqarusupput. Misissuisariaqarput arlaatigut iliuuseqarlutik. Immaqa periarfissinneqarsinnaavugut aningaasanut ujartuisariaqassapput. Uanga isumanna kanngunarpallaaqaaq taamatut inuit ilaqutariippassuit pakatsisissappassuk. Naalakkersuisut maaniittuupput aperissuarassaaq. Uagut meeraq piumassutsimiinnaartusinnaanngitsut nappaataavoq. WHO malillugu. Nappaatit allat, qanormaa taasarpaa, behandlertittarput, suliarineqartarput, sooq uagut nappaateq suliarineqarsinnaanngila. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen sammisamut tunngatillugu aqagu apersorneqarnissaanut Qanoruumiit isumaqatigiissuteqarfigivarput. Maannalu allarluinnarmut. Avannaata Qimussersui, tassa aaqqissuussaq Avanersuarmiit Kitaanit nunattalu Kangianit qimuttunik qimmeqarfinnit peqataaffigineqartoq ukioq manna Ilulissani marsip 16-ianni pisussanngorpoq. Aaqqissuussarlu sapaatit akunnerinik marlunnik siuartinneqarnikuusoq KNQK-p nalunaarutigaa. Tassa Avannaata Qimussersua 2023 aallartippoq. Ukiuunerani nunatsinni ingammillu qimmeqarfinni nuannarineqarluartartoq tassaavoq qimussimik sukkanniunneq. Siornalu Sisimiuni taama aallarput. Ukioq manna qimussimik sukkanniunnersuaq nalinginnaasumik sapaatit akunneri marlunnik sioqqutsilluni aaqqissuunneqassaaq. Ukioq manna påskip ulluata marsip 31-ani inissisimaneq pissutaavoq. Tamannalu ukioq manna angallannermi assartuinissamut tunngassuteqartoq KNQK-p siulittaasuata Mikkel Jeremiassenip nassuiaatigaa. Ukiut kingullerni timmisartortitseqatigiit aammalu assartugassat amerlammata siammasittorujussuulluta taamaalilluta inissinniarsimavarput, ilimatinneqarsimalluta timmisartortitseqatigiinniit timmisartussaqassagutta påskimiit sapaatit akunneri marluk nikingasariaqartoq. Aajuna Innaarsummiu siulliulluni ugguuna sisulaariarluni taava manimajaakkoorluni. Sukkanniunnerit taaguutaat ilaatigut paatsuungassutaasarpoq. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersui, tassa nunatsinni qimminik qimuttoqarfimmiut Avanersuarmit, Kitaanit aammalu nunatta Kangianit aggerfeqartut sukkanniunnerissavaat. Taaguullu nalunngisarput Avannaata Qimussersua aappaagu ingerlanneqaqqissalluni. Tassa Avannaata Qimussersua nalunngisarput sukuisimasarput ukiut tamaasa ingerlanneqartoq. Taava 2021-mi siullermeerluni Avannaata Qimussersui tassa nunatsinni qimuttunik qimmeqarfik tamakkerlugu, tassa Qaanaaq taavalu aamma Tunu aamma ilanngullugu. Taakkua ukiut pingasukkaarlugit pisartussatut ataatsimeersuarnik malittarisassanik aaqqitaavoq. Taava aatsaat peqataasoq Kangaatsiamiit Justus Fiili. Ukioq mannalu qimussimik sukkanniunneq nunatsinni qimuttunik qimmeqarfiusunit peqataaffigineqartussap sapaatit akunnerini marlunni sioqqutsisumik aaqqissuunneqarnissaa sukkanniuttussanut sunniuteqassanersoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq aperaarput. Pingaartumik sikusartumiittunut taanna nuannernavianngilaq, aamma tamatta siusingaarput, 16. mars. Kisianni allatut ajornarsimavoq, toqqagassarput taannaasimavoq massakkumut. Ilaatigut Qaanaaq suli iluamik sikunngilaq massakkut, januaarimi aallarteriaraluartoq, aamma Uummannap tingerlua suli sikunngilaq, imatut angallaffiusinnaasumik. Taamaakkami pingaartumik taakkununnga uggornassooq aammalu nuannerani paasilluarsinnaavarput aamma nalunngilarput. Naallu ukioq manna aaqqissuussaq nalinginnaasumit siusinaassagaluartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat sukkanniutitsinissamut qilanaalereerput. Massakkut nutaarsiassarujussuussaaq Tasiilap eqqaatalu saniatigut aamma Illoqqortoormiut ilaasortanngoornikuummata, taakku aamma tassa qilanaarluta piareersarput. Taamaakkami angivoq annertoorujussuuvoq aammalu Qaanaaq Upernaviullu eqqaa aamma isorartoorujussuuvoq aammalu peqataasareersut sinneri aamma tamaasa assigiimmik qilanaarfigivagut. Takannalu qimussit qimatta tulliit. KNQK-p ilanngullugu nalunaarutigaa inersimasut meeqqallu avataaneersuussat amerlanerpaamik Anguniuffimmiit qimussit pingasut anngutissasut. Meeqqat qimussersuaraat marsip 14-ianni Ilulissani ingerlanneqassaaq. Avannaata Qimussersui arfininngornermi marsip 16-ianni aamma Ilulissani qimussimik sukkaniutissallutik. Sverigep avannarpasissuani aatsaat taama issitsigisoq uuttortarneqarmat 43,6-inik issippoq. Kujasinnerusumi Danmarkimi apisorsuusoq suli kujasinnerusumi, tassa Tysklandimi, juullip ukiutoqqallu akornanniilli siallerujussuaqattaarpoq. Tysklandip avannarpasinnerusortaani qeqqanilu siallerujussuarmat qarsutsisoqarpoq. Illoqarfiillu ilaanni innaallagiaarummat innuttaasut hunnorujulikkaat qimagussuunneqarput. Pissutsilli ilorraap tungaanut ingerlaleraluarput. Tatsächlich haben wir in den letzten Tagen Sillimaniarneq ulluni kingullerni annertuvoq. Puutsioqqanik imallit tuusintilikkaat atorlugit sapusiorpugut, pinasuartoqartillugu pilertortumik iliuuseqarsinnaajumalluta. Japanimi ukiortaami nunap sajunnerata kingunerisaanik ajunaarsimasutut nalunaarsorneqartut amerliartorput. Inuit 62-it ajunaarput, inuillu 300-nit amerlanerusut aqqunartiterlutik, taakkunanilu 20-t aqqunarterujussuarsimallutik. Nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allappoq. Japanimi illoqarfissuarmi Tokyomi mittarfimmi timmisartoq 367-inik ilaasoqarluni mimmat. Japanimi nakkutilliisut timmisartua arfinilinnik ilaasoqartorlu aporput. Apormata timmisartut marluusut ikuallalerput. Nakkutilliisut timmisartuat Japanimi nunap sajunnerata kingunerisaanik ajunaarfimmut pilersuiartornermut atorneqartussaagaluarpoq. Timmisartumi angisuumi ilaasut tamarmik ajunngillat, nakkutilliisulli timmisartuaniittut inuit arfiniliusunit tallimat ajunaarput, timmisartumilli aquttoq annappoq. 皆様に多大な Sullitatsinnut allallu pisumit eqqorneqartunut pisarissersuinerput ernumatitsinerpulluunniit pillugit utoqqatserpugut. Santiago Sánchez Corredor Iranimi qaammatit 15-it parnaarussivimmeereerluni nunagisaminut Spaniamut uterami ilaquttani ilageqqilerlugit nuannaaqaaq. Upperisinnaanngilarluunniit sivisusimaqaaq sakkortulluni, kisiannili maanna maaniippunga nunagisanni. Maani nunami inunngorsimagatta qanoq pilluartitaatiginerlutaluunniit naluarput. Qatarimi isikkamik arsaalluni nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartussaasoq Santiago Sánchez Corredor Spaniamiit pisulluni nunaqqatini illersoriartorlugit Qatarip tungaanut pisutsilluni Irani aqqusaarpaa. Iranimiitillunilu oktoberimi 2022-mi parnaarussaavoq. Iranimiinnerminimi Mahsa Aminip ilivia alakkarsimavaa. Mahsa Amini nutsani assersorluarsimanngimmagit Iranimi politiinit ileqqorissaarnissaq pillugu nakkutiinnittuusunit Teheranimi siorna tigusarineqarpoq. Politiinit nakkutigineqartilluni septemberip 16-ianni toquvoq. Ilerfiarnermi kingunerisaanik qaammatini 15-ini parnaarussaaqqareerluni Spaniap nunanut allanut aallartitaata sulineratigut Sánchez sapaatiummat iperagaavoq. Januaarip aallaqqaataani utertitseriaaseq nutaaq atuutilerpoq. Suut utertinneqarsinnaanersut immaqa suli nalorsaatigilaartarparput. Nuummi Brugseni qanoq piareersimatiginersoq paasiniaaffigaarput. Makku imeruersaatit nioqqutinngornissaat qularnanngitsumik qilanaarineqarsimassapput. Utertinnissaanullu maskiina Brugsenimiit suli utaqqisaajuarsinnarpoq. Maskiinat nutaat utaqqivagut, taakkualu takkussuutilissapput uani januar februar marsi ingerlanerani ikkussuunneqarlutillu. Imeruersaaterpassuit assigiinngitsut sungiusimasatta puukui utertitsisa appia atorlugu suut utertinneqarsinnaanersut ima misissorsinnaavatit. Imeruersaatillu puukuisa igiinnartarsimasatta utertittalernerat suli ulapisitsilaarallassapput. Maskiinatigut angumersinikuunngilagut kisianni aamma allannguilluta eqqarsarluta manuaatsimut utertinneqarsinnaanerit piviusunngortissimavarput. Tassa imaappoq maskiinat atunngikkaluarlugit inuttagut sulisugut atorlugit utertinnerit ingerlanneqarsinnaallutik. Nuup imerminngaanneersut pisiassat uani appimi utertitsisami ilaanngillat. Kisianni utertitsivinni tamani utertinneqarsinnaapput suli aggustip 31 tikillugu. Brugsenneqarfiit amerlanerpaat maanna maskiinanik utertitsissutinik nutaanik peqalereerput. Qaammatinilu tullerni utertitsissut qillertuusanik plastikkinik igalaaminerniklu immikkoortitsissutitallit ikkussuunneqassapput. tungaanulli naammagittalaartariaqassapput. Tassa puiaasat amerlasoorpassuit nutaat utertinneqarsinnaanngornikuupput. Taakkualu aamma kingunerivaat ilaatigut sulisut nutaanik aamma ilinniartinnissaat. Ilaatigut aamma akuerineqarnikuunnginnami ilai utertinneqarnissaat. Ilaatigut ajornartorsiutigilaartarpaat suunuku utertinneqarsinnaasut suullu utertinneqarsinnaanngillat. Kisianni aamma qujanartumik appi suliarineqarnikuuvoq taanna utertitsisaq. Taakku aamma atorlugit sakkussat pitsaasumik aamma pinikuusimavugut. Sinneri illoqarfiit utaqqivagut nutaalianik maskiinataarnissaat. Imeruersaatit puukuinik utertitsissutissat siorna oqallisaangaatsiarput, maskiinalli uku qanoq ittut pisariaqartinneqartut. Nutaanngitsut onlinekkut ingerlanngillat, ukualu nutaat onlinekkut ingerlapput. Tassa uagut suliffeqarfitta iluanut ikkussuukkutsigu stregkodit automatiskimik uunga maskiinamut ikkunneqartarput, taamaalillutillu aamma ugguuna atuarneqarsinnaallutik utertitassasuut utertinneqarsinnaanersut. Taamaammallu aamma ukua imminnut unammilaalertussanngortussaapput. Imeruersaatit puukui qillertuusat plastikkit igalaaminngillu pisiniarfinnut utertinneqareeraangata suliffeqarfiup Isaani A/S-imut utertitassavaat. 2022-mili ilinniagarineqarsinnaasoq nutaaq, tassa nunatsinni maskinmesterimut ilinniarneq soqutigigaanni KNR TV-kkut aallakaatinneqalersoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Qanorooq tamaanga naavarput. Danmarkimi apersuarpaluttorsuupput. Uagut nunatsinni silassamik ilimasaarut qanoq innersoq takutinneqalermat paasisaqarfigisinnaavat. Unnussiorluarisi.